O le sau o le alii lea o Limon, ma ke o la i luma o le faamasinoga, pe sau ma ke o i luma o leoleo, pe afai o lea ua le mafai e leoleo ona matou o ia Limoni. Lea la ou te talosaga atu ai Samoa, lea ua ou talosaga atu ia Limoni, afai e tele lona loto, sau ma ke o i luma o le faamasinoga, sue la le amiotonu i lau i Samoa, tusa ai ma le tou silasila mai, Samoa lau tatalo atu lena ma lau talosaga. Tusa ai o lenei tulaga, e uiga i le taumafai o lenei alii o Limoni, faaoo le oti, nisi o Minisita, le Afioga ia Laaulialemalietoa ma Olo, ia, o nai Minisita ia na tagofi na ia faatonu ai au, ma ona aumaia le fana, Samoa, lea ua ou toe faamatala atu pea Samoa, o le fana, ia, e lua kilipa o le fana, o le 45 le fana, e faapenei lona tele, ma na aumai le fana i le ato. Lea la ou te fai atu Samoa, o le amiotonu lea ou te fai atu ai, afai o lea, Limoni, o lea na e taumafai e faaoo le oti nai Minisita ia, ona o tulaga sa e manao ai, fai mai, o vaega ia na mafua ai le oti ai nei le faigamalo, lea ua pau ai outou. Ae peitai ane, na aumai e Limoni le fana ia te au, ke le i faataunuuina nei mea. O le mea muamua, faasino mai au i le mea ou te alu e fana ai Laauli, fana i tai taumeasina, ae peitai ane, e te le i faataunuuina. Toe lona lua, toe fai mai ia te au, ke alu i o i luga o Robin Lewis, o la ua toe fai ai le isi foi feiloaiga a le Malo i ina, ou te le iloa la i ai po o a mea a le Malo la e fai. A o i na faatonu e le alii lea o Limoni au, ke alu e faatino ai le solitulafono lea, e faaoo le oti i le afioga ia Laauli, ia ma Olo. Nai Minisita ia toalua na sauni le na faaoso e le alii au ke alu e faaumakia la ola, me o ke alu e fana. Ae o le mea moni lava na fai mai ki au fai mai, o le aualii ia e le oti ai nei le faigamalo.